ХӀора кӀирнах Парижан гена доцуш долчу шен да дӀавоьллинчу кешнийн бусалба декъе вогӀу Диагурага Мамуда. Ковидах ундаьлла Францехь беллачу дуккха а бусалба нахах цхьаъ ву иза. Ткъа Reuters агенталло йинчу анализо гойту бусалба юкъараллин дуккха а алсамзе хилла хилар Францера берриг а бахархошна юкъахь. Mon père était le premier ici. Сан да дуьххьарлера вара оцу могӀарехь. Ткъа цхьана шарахь оцу нехан терахь алсамделира. Иза хила йиш йоцуш хӀума дара, цунна тӀаьхье оццул дукха нах эхарта бахар. Тамашийна хӀума ду иза. Ковидах нах кӀелхар вуно къинхетаме доцу хӀума ду, хӀунда аьлча тхо арадовла йиш йоцуш ду. Дарбан цӀийнехь охьабехкина болчу тхайн гергарчарна тӀеӀитта йиш яц тхан. Бусалба динехь стаг дӀаволла аьтто бац тхан. Кешнаш дӀакъевлина дара шина-кхаа баттахь. Велларг дӀаволуш дакъалаца бакъо еллачу нехан терахь зил тоьхна ду. Аллаху акбар! Болчу хаамца Францехь уггар дукха бусалба нах бу бехаш Евроберт пачхьалкхашна юкъахь. Амма Францехь а ца хаьа билггал мел зе хилла бусалбанашна. Цуьнан бахьана ду мехкан-низамаша бакъо луш ца хилар хаам гулбан къам дин бухе а диллина. Делахь сурт муха ду ган аьтто ло Reuters гулбинчу хаамаша. Масала, цхьана талламо гойту 2020-чу шарахь Францехь беллачу нехан терахь шозза алсам хилла хилар Къилбаседа Африкера схьабевллачу бусалба нахана юкъахь. Сен-Сен-Дени департаментан бусалба юкъараллин вовшахтохараллин бертан куьйгалхочун Хениш Мухьаммадан шен теори ю иза иштта хиларна. Уьш бусалбанаш хиларна дац иза. Уьш юкъараллин уггар лахара гӀоле йолчу декъах хилар ду. Церан социал классо хӀиттийна уьш пандемин хьалхарчу могӀаршка. Дукхахболу вайн бахархойн аьтто бу цӀера болх бан, амма цӀера болх бойла дац нехаш дӀаяхархойн, цӀано ечу нехан я кассехь болх бечеран. Оцу нехан урамашка арабовла деза, юкъараллин транспортах пайда эца а беза, вовшашца уьйр латто деза церан. Оцу балхо декхаре во хьо адамашца экаре хила, цундела беза мах бала беза церан. Ковидан ун кхетар юкъараллин социалан дакъошна юкъахь цхьатерра ца хилар гучудаьлла кхечу пачхьалкхашкахь, амма пандемино тидам тӀебахийтина Францехь бусалбанашна, церан лулахошна юкъахь нийсо ца хиларна. Ткъа цо гарехь Ӏаткъам бан мега мехкахь тӀедогӀучу шарахь хир болчу президент харжамашна. Талламаш гойтуш ду президент Макрон Эммануэлан коьрта дуьхьалонча хилла хиларна ультра-аьтту политик Ле Пен Марин. И шен кампани дӀахьош ю исламах, терроризмах, иммиграцех, зуламаш дарх доьзна хаттарш юьхьар а лаьцна.